Pamiarsa, Wali Kota Denpasar Jaya Negara maosang tios wantuan sembako miwah busana sane kantun becik, kramane rauh mangkin taler muatang wantuan gas LPG mawinan anyut ritatkala banjir. Indike inucap kawedarang Wali Kota ring Posko Bencana Banjir Tohpati, Denpasar. Wapres RI Gibran Rakabuming Raka, Galai Lintang sampun naenin rauh ka Bali antuk nyelehin wesanan banjir saha nyukserang wantuan majeng korban banjir ring pengungsian. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara taler nyarengang Wapres sareng Wagub Bali tur jajaran sane mapaiketan. Jaya Negara maosang banjir nenten wantah nganyudang kendaraan, busana, daging paumahan krama, nanging taler piranti sane kabuatang rumah tangga sakadi gas LPG. Pikobet inucap ngawinang kramane nenten sida masak anggen pabuat serahina. Lianan punika, Wali Kota maosang silih tunggil sane kabuatang korban inggih punika pabuat LPG. Punika mawinan dane ngaptiang saking Pertamina sida ngwantu kramane. Nah, yang terpenting itu memang apa yang tidak bisa kita kerjakan, keterbatasan kita Denpasar kita sampaikan ke Pak Wapres. Misalkan sekarang kan banyak banjir, tentu semua gas-gas LPG masyarakat tidak bisa masak. Saya minta agar dari Pertamina memberikan bantuan gas LPG lah untuk masyarakat yang terdampak. Minimal dia bisa masaklah di rumah aja yang sederhana. Karena yang lain seperti untuk perbaikan rumah, perbaikan ekonomi karena dagangannya rusak, ada tembok jebol, ada kematian, kita sudah siapkan anggarannya di pemerintah kota. Oke. Asapunika taler ngeninin indik mecikang wangunan sane rusak sampun katetapang status darurat bencana, majanten kades, lurah, pacang nyelehin samian kerusakan inucap, wau pacang kaicen wantuan. Ari Wiratmaja, Bali TV.